Аужырэ уахътэм къуаджэхэми мыщ фэдэ мэфэкӏ сабыйхэм апае ащызэхащэ хъугъэ. Гущыӏэм пае, Еджэркъуаехэм блэкӏыгъэ бирамым фэдэуи джыри къоджэ сабыйхэм апае хъэренэ зэфэшъхьафхэр зэрит джэгупӏэ чӏыпӏэ афызэӏуахыгъ. Непэ тичылэкӏэ тимэфэкӏ, непэ Къурмэн мэфэшху. Тисабыйхэм ары мэфэкӏ къафашӏыгъэшъ, лъэшэу тэгушӏо. Тхьаегъэпсэу зэкӏэ зэхэзыщахэм, лъэшэу тигуапэ. Зэкӏэми Тхьэм Къурмэн мафэ тфешӏ. Къурмэныр уукӏын къодыеп, къурмэныпхъэр ма мыщ фэдэ зэхахьэхэр, мыщ фэдэ гушӏуагъохэр ребгъэкӏокӏыщтыр ары. Мары мы непэ кӏэлэцӏыкӏухэм бирам блэкӏыгъэми афэдэу тшӏыгъагъ тыгъэмэфэкӏэу непи кӏэлэцӏыкӏухэм нахь мэфэкӏ афэтшӏын, мы мафэр нахь агу къидгъэнэн, мы мафэм иӏэшӏугъэ, идэхагъэ нахь агу къидгъэнэн тӏуи афэдэу зэхэтщагъэу щыт непэрэ мы кӏэлэцӏыкӏу джэгупӏэхэр. Къоджэ сабыйхэр пчэдыжьым щегъэжьагъ, пчыхьэ кӏасэ нэс гъэпсэфыгъо ямыӏэу мыщ щэджэгух. Къурмэным имэхьанэ джыри зэкӏэми къагурымыӏуапэми, мэфэкӏ дахэм фэдэу пэплъэх, къафэмыгъэсыжьэу ежэх.